Tiniliw iti polis ti may sa lalaki a suspect ti pamagkong kalpasan na monitora naglugan ti bus. Ket gapoy ti anay koordinasyon, natiliw da ito ti paset ti Santa Lucia, Ilocos Sur. Ti lalaki tinatuda suspect tinapasama pamagkong iti Zone 5 Bangin Abra, ano sa dinno, biktima ti 32 ti tawen na lalaki at taga-barangay Tumaliplikwan, Baay. Itinisyal ng investigasyon ti pulisya, nagrana ti biktima kadwa ng tinak na menor de edad na babae, ken ti suspect iti ti lugar pasado alas 7 ti rabi di Lunes. Daytoy suspect ket naggapoy jay Dominion Terminal. Mga nagbook iso na iti 9:30 PM nga apan di Cubao nga bus. Then apan ditoy old food court. Ditoy nga nagkita da, ditoy victim nga gumatgatang da nga dua. Then daytoy suspect ket mingmingmingan na ngamin digay anak digay victim. So daytoy mat victim asla maditerik na nabastusan siguro. Iso nga dinamag na no apay nga mingmingmingan na digay anak na. Timat sungbat daytoy suspect ket awan ti bibiyang mo kunana nga pabugkaw. So regay nga adda ti bibiyang ko ta anak ko daytoy kunana. So regay nangrugyanan iti riri. Iji matan nga nang rugiti heated argument na hanggang nga nagbugsing da. Then after the jay panama binagkungan daytoy victim tayo. Madaman ngagpapaimbag ti biktima iti ospital kalpasan na nagsagabat ti talo bagkong iti bagina. Kuna ti pulisya, nabigbig ti 21 ti tawen na suspect kalpasan na naregreg na ti cellphone na iti crime scene. Hindi kita antayin sa PG cellphone na the password na kada ka. Ngam diloktan tayo di casing na di likot nakita tayo 2x2 nga picture dito suspect. In clarify niya hindi victim tayo sir no iso ba dito yung DJ ko. DJ nakariri na kinonform na iso rejay. Then intuloy mi di pinang birok mi no nya di pagkakakilanlan di tao. Aying gana di namuan mi nga dito ket tagalipkan. Dagos sa tinonton ti pulisya ti lokasyon na aging ganamuan na naglukan da ito iti bus ngagpa Manila. Sinurot mi, tinawagan mi di konduktor. Ta agi slow down di lugar nang iga nga madanon mi, masurutan ti operatiba tayo di makamat mi sunod di Santa Lucia di parta ti Ilocos Sur. Nagkaitkain meten na nagpa-interview pa iti suspect. Sumango na ito iti reklamo frustrated homicide. Bigbigan met ti hepe ng pulisya ti anay koordinasyon ti pulisya ti bus terminal kaya nagiti witnesses para iti napaspas apan nakatiliw ti suspect. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.